E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok. Ne ka janmiet ki khubor wa kwah wanrah cha phi, ki khubor wa thymme yong ka kjut COVID-19, wei pyrtuit yong ki bru kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta. Tæ chwa u sdang i cha ki khubor, sñiawbha ya subscribe ya u new channel, wei press ha u tu bell, dep tæ choose all notification, khnang wa yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwon heiwon i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ne ka sngi kiwa yoh thymme ya ka kjut COVID-19 hapoh ka 24 kynta, da em ki 495 ngut. Tæ lada ya klam wan i hei liang kiwa da lait na kani ka kjut, em ki 453 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta, da em biang haduh phra ngut. Tæ lada ya klam wan i, boi em na pyrdi yong iwa kwah u tip jar i district mo, na kitæ kiwa yoh thymme 495, na ka East Khasi Hills da em 122 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 91 ngut, na ka West Garo Hills da em 74 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 64 ngut, na ka North Garo Hills da em 32 ngut, na ka East Garo Hills da em 26 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 23 ngut, na ka South Garo Hills da em 20 ngut, na ka West Khasi Hills da em 20 ngut, na ka South West Garo Hills da em 19 ngut, na ka East Jaintia Hills da em so ngut. Kini ki toh ki 495 ngut kiwa da yoh ya kani ka khñiang hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da lait na kani ka kjut, kamwa da ong ntu em ki 453 ngut, na ka East Khasi Hills da em 222 ngut, na ka West Garo Hills da em 53 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 51 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 29 ngut, na ka South West Garo Hills da em 29 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 24 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 12 ngut, na ka North Garo Hills da em 10 ngut, na ka East Garo Hills da em khyndai ngut, na ka West Khasi Hills da em ñiaw ngut, na ka South Garo Hills leh da em ñiaw ngut. Tæ kini toh ki 453 ngut kiwa da lait na kani ka kjut hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan i nei liang kiwa da khlad, kamwa da ong ntu em ki phra ngut, tæ na ka East Khasi Hills da em ñiaw ngut, na ka East Garo Hills da em uwi. Tæ lada ya klam wan i hei liang ki bru kiwa dang em ya kani ka kjut, na kiwa dang em hapoh ka jingsumar, na ka East Khasi Hills da em 1503 ngut, na ka West Garo Hills da em 699 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 585 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 367 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 284 ngut, na ka North Garo Hills da em 255 ngut, na ka South West Garo Hills da em 238 ngut, na ka East Garo Hills da em 186 ngut, na ka West Khasi Hills da em 159 ngut, na ka South Garo Hills da em 119 ngut, na ka East Jaintia Hills wan da em 69 ngut. Tæ lada ya klam wan i ha waroh naduh sdang kani ka kjut hapoh ka Meghalaya haduh ne ka sngi, kiwa yoh waroh hi eh da em ki 43254 ngut. Tæ kiwa dang em hapoh ka jingsumar ne kiwa dang em ya u ni u khñiang, 4464 ngut. Tæ ya kiwa da lait na kani ka kjut ne kiwa da chait da em ki 38032 ngut. Tæ ya kiwa da khlad haduh ne ka sngi da em ki 758 ngut. Tæ kamwa da ong ntu, kiwa khlad ne ka sngi da em ki phra ngut. Tæ katu sdang i u khoh pyrtuit ya uwi pa kawi. Tæ wa nyngkong toh Wesiba N Marak, wa 4 snem yrta, na ka chnong Achak Jangkegre. Wa ar wan toh Sima Medhi, wa 42 snem yrta, na ka chnong RR Colony. Wa le wan toh Limon Kynti Raji, wa 48 snem yrta, na ka chnong Mawlai Mawroh. Wa soo wan toh Makwilda Nongrum, wa 86 snem yrta, na ka chnong Rynjah Rngi. Wa san wan toh Khrot Kharkongor, wa 85 snem yrta, na ka chnong Upper Lumparing. Wa ynru wan toh Klot Pathaw, wa 54 snem yrta, na ka chnong Nongthliew. Wa ynñiaw wan toh Bobby Singh Kharkongor, wa 51 snem yrta, na ka chnong Nongthymmai. Wa phra wan toh Yoibon Kharumnguit, na 86 snem yrta, na ka chnong Lumsohphoh. Tæ lada em na pyrdi yong i kiwa kwah tip bniah chooh chooh jar i district wa naduh sdang kani ka kjut haduh ne ka sngi, katnu ngut kiwa yoh, katnu ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, katnu ngut kiwa da lait na kani ka kjut, ye phi u pait da phi heini hapoh waroh da em kini ki yukheiñ. Tæ kini toh ki khubor wa kwah wanrah cha phi. Tæ ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ya subscribe ya u ni channel khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.